man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Salam kekelengen, salam bahagia di dalam Tuhan. Man Moria GBKP yang hebat dan tangguh di dalam Tuhan. Minggu enda, ikut denga kita muat bagin ngorati Kata Dibata, mungkin adina sinen i bas situasinta, enda me si terakhir kita ngikuti PA Moria i bas gerejanta GBKP. Masuk kita minggu berikutna, emkapen mulai tanggal 13 November kita mengikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Jadi, rikutken tanggal e mungkin i bas inganta kerina, sisesuaiken lako banci siorati Kata Dibata. Yang terakhir amin pe i bas bahan bimbingenta lit sada nari, tapi rikutken tanggal si ibereken i je e kita enggo masuk ku bas Pekan Kebaktin Keluarga. La masalah senina Moria, ngorati Kata Dibata la lit kata cukup. Tapi tole-tolen kita memiliki kerinduan untuk sialoken ras sipakeken Kata Dibata, si ngajari ras si negu kegeluhenta selaku nande, selaku Moria i tengah-tengah gereja GBKP si ikelengi kita enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda ipeseh kami ras sialoken i bas geluhta. Ertoto kita. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Ajari kami erpenggejapen lako banci nggejapken keleng ateNdu, kuasaNdu tetap si naruhken kegeluhen kami, ras si mengampuni kami i bas kekurangen kami. Atanken babah kami ras kegeluhen kami i bas ngaloken ras nehken KataNdu. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen. Senina Moria, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. Tentuna enda erpalasken kitab Kejadin pasal 2 ayat 8 seh ku bas ayat 14, bage ka pe kari iumputi kitab Pengerana 11 ayat 7. Ibenaken kami ngoge kitab Kejadin pasal 2 ayat 8 seh ku bas ayat 14, bagenda katana. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden, arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. IjadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. I Eden lit sada lau mbelin janah ipalerina peken e. Kenca ngepari Eden, lau ndai erbelah empat. Si pemena Pisun gelarna, maler engkeleweti negeri Hawila. I je lit emas si merim-merim ras batu permata si meherga. Si peduaken Gihon gelarna, maler engkeleweti negeri Kus. Si peteluken Tigris, maler arah timur negeri Asyur, janah si peempatken Eprat. Enda me Kata Dibata si menjadi pengogen si pemena, tole sioge ka Pengerana 11 ayat 7, bagenda katana. Sinalsal matawari erbahan meriah ate, seh kal senangna kune ngasup kita ngenanamisa. Cibarenda me enggo iogeken kami Kata Dibata si menjadi palas perenungen PA Morianta. Temana e me kap ngenanami kiniulin tinepana. Mejuah-juah Moria kekelengenku. Salam sehat, salam damai sejahtera nemani kegeluhenta kerina. Mbelin pengarapenta man Tuhan, kam kerina Moria i japa pe ringan, ipasu-pasu Tuhan kesehatenndu, ipasu-pasu Tuhan seisi jabundu, ipasu-pasu Tuhan kerina pendahinndu. Erdalanlah kita arah keleng ate Dibata, si naruhken kegeluhenta memasuki penghujung tahun 2022 enda. E maka i bas kita memasuki PA Morianta enda, sada hal lebe adi ngerana kita kerna ngenanami, berarti lit si man nanamen. Adi kita berbicara soal menikmati, ada hal yang harus kita nikmati. Jadi, i bas kita ngenanami enda, ataupun menikmati hidup, megati kal perlu ibenahi dirinta enda, gelah i bas ngenanami e la salah perspektif kita, tapi kita memiliki konsep yang benar. Konsep cara rukur si payo perlu kal sipahami ras sidalinken. I bas kita menikmati kai si ibereken Tuhan, bukan berarti menikmati, mengeksploitasi, tapi kita memiliki hikmat sorgawi ras mindsetta enda perlu iubah, gelah banci i bas menikmati e konsep berpikirta pe benar kita i bas menikmati kai si ibereken Tuhan. E maka Moria, i bas kita memasuki peamorianta enda, radu ras kita tetap iingatkan, radu ras kita tetap erlajar, gelah arah Kata Dibata enda menikmati apa yang sudah Tuhan berikan itu menjadi satu hal yang bisa kita nikmati. Payo kal kita ngenanami kai si enggo ibereken Tuhan man banta arah kiniulinNa. Masuk kita ku bas perikopta. I bas kitab Kejadin pasal 2 ayat 8 seh ku bas ayat 14. Menikmati pemere Dibata, emkapen sada hal perenungen si iutamaken kita i bas ngorati kata enda. I bas menikmati pemere Dibata, tentu ada fasilitas si ibereken Dibata man banta kerina. Tentu fasilitas apa yang kita bisa nikmati dalam hidup kita saat ini? Adi turiken ningen e pasti berbeda nge kerina fasilitas hidup kita. Tapi fasilitas si ibereken Dibata i bas perikopta enda, si pertama kal enda inanami manusia si enggo itepana e, sada lebe si idah i je ingan si mejile dingen mehuli. Kerina manusia nggeluh i bas doni enda, kita butuh tempat berlindung. Kita butuh kenyamanan hidup. Kita butuh kebutuhan pokok si mensupport kegeluhenta. E la banci lang kebutuhen e harus menjadi perayakenta nggeluh i bas doni enda. Tapi ketika manusia ijadiken Dibata i bas doni enda, fasilitasna lebe enggo lengkap, ingan mejile, ingan mehuli, janah ingan e mbereken kesenangen, alu litna batang kayu si erbuah, batang kayu si mbereken perlindungen, batang kayu si erguna i bas njaga ntah mereken kesehaten man manusia, seh maka i bas kerina fasilitas e enggo akap Dibata cukup mehuli dan bisa menunjang pola kehidupan si sehat si banci ialoken manusia si enggo itepana e. Jadi menikmati fasilitas enda, sada hal lebe perlu si renungken arah kata enda. Apapun yang kita butuhkan hidup di dunia ini, leben enggo ipesikap Dibata man banta. Cara Dibata mbereken fasilitas yang terbaik itu, megati caranta berpikir, konsepta ngaloken pemere Dibata e megati la jumpa, bahkan bertolak belakang. Erkiteken rancangan Tuhan tidak sama dengan rancangan manusia. Keinginan Tuhan tidak sama dengan keinginan manusia. Karena manusia selalu dibarengi dengan ketamaken, kerakusen, ras pe nggeluh i bas dosa e, si erbahanca kita tidak mampu melihat pemberian Tuhan di dalam hidup kita. Tapi awal mula daripada apa yang dijadikan Tuhan atas kehidupan di muka bumi ini, leben isediakenNa fasilitas si terbaik man banta, maka berekenNa kegeluhen man manusia guna menikmatisa. Si peduaken arah perikopta enda, la terjeng fasilitas ngenca isediakan Tuhan, gelah manusia e tetap nggeluh i bas aturen Dibata. Fasilitas yang sudah diterima dan dinikmati oleh manusia, manusia diajar tertib nggeluh ngikutken aturen Dibata si mereken fasilitas e. E maka kenca manusia ifasilitasi, manusia diajar untuk setia dan patuh terhadap perintah Tuhan. E maka nina, "Kerina si lit i bas peken enda banci ipanndu ras inikmatindu, terkecuali ada aturan si ituriken i bas ayat 9 i bas perikopta enda si harus ipatuhi manusia e." E maka selain daripada aturen si ngaturken aturen kegeluhen manusia e, enda tujun Dibata gelahna kita nggeluh ratur, tertib. Sebab Tuhan juga adalah Allah yang tertib dan ratur. La banci lang anak-anakNa e pe iajukNa kita nggeluh ratur dingen tertib e, mbereken kemalemen ate, dan semakin dalam lagi kita bisa menikmati fasilitas yang sudah Tuhan berikan. Selanjutna si menjadi perenungen i bas perikopta enda, bahwa pemeliharaan Tuhan e cukup bas geluh tinepaNa. Enda terbukti arah ja. Kita difasilitasi Tuhan la terjeng arah kai si ihirup kita, kai si man panganenta, tapi kekayaan alam si cukup mendukung i bas keperlun kegeluhen manusia. Kita sebagai tinepa Dibata memiliki kekayaan alam si cukup melala kal ititipken Tuhan man banta. Guna sijaga, guna sirawat, lako banci mereken keberlangsungan kegeluhen sejahtera i bas kita ndalani geluhta i bas doni enda. Jadi i bas pemeliharaan Tuhan si cukup e, seh maka aset alam enda pe cukup guna menyertai hidup kita. Gunana enda labo guna ieksploitasi habis-habisen guna keperlunta, tapi guna irawat, ijaga keberlangsungenna, gelah ula sempat bene kai si enggo ititipken Dibata man doni enda ras kerina isina. Bage ka pe siidah, manusia hidup tidak bisa lepas dari air. Kerina lau si enggo ijadiken Dibata i bas peken e mbereken kecukupen man kerina tinepana. Asupan air si enggo bereken Dibata man doni enda situhuna cukup. Tapi engkai makana kita ngatakensa melala denga kal i bas daerah-daerah tertentu la lit lau, bahkan sukar sekali mendapatkannya. Erkiteken megati mungkin apa yang sudah Tuhan jadikan itu sebagai asupan yang cukup bagi tinepana, la sijaga dingen la sirawat. E maka lanai ternikmati kita kiniulin Dibata si iberekenNa e man banta. Bukan salah Allah, tapi salah ulahta lako memperlakuken kai si mehuli si enggo bereken Dibata man banta. E maka i bas PA Morianta minggu enda, erpalasken ngenanami kiniulin Dibata nina ndai, apakah kita sebagai tinepa Dibata ngasup denga kita seh asa genduari menikmati kiniulin Dibata i bas kegeluhenta? Pasti amin pe doni enda enggo ceda, kiniulin Dibata e la erleka i bas kita. Kita masih bisa menghirup udara. Kita masih bisa beroleh air untuk sipakeken untuk kebutuhenta kerinana ras si debanna. Berarti kita banci denga ngenanami kiniulin arah kerina tinepa Dibata si enggo berekenNa man banta. E maka selanjutna i bas PA Morianta enda, kesaksinta secara pribadi, kesaksin jabuta i bas ngenanami kiniulin Dibata i sekelewetta e, lit denga lah e? Pasti kita mengatakan masih ada, walaupun keadaannya sangat memprihatinkan. Tentuna i bas PA Moria si menjadi dasar renungenta enda, kiniulin Dibata, pemeliharaan Dibata, situhuna tidak pernah lekang oleh waktu terhadap tinepana e, termasuk man banta manusia. Si erbahanca la siidah tinepa Dibata e, ras kiniulin tinepa Dibata e sinikmati, erkiteken keserakahan manusia itu sendiri. Lanai teridah, lanai terjaga, lanai terawat kai si mehuli si enggo ibereken Dibata man banta. Tapi i bas PA Morianta minggu enda, ngenanami nina e banci denga sinanami sampai saat ini, gelah ula sempat la lit si man nanamen, marilah kita kerina Moria, libatken dirita lako banci rikutken dahinta menjaga dan melestariken kai si ijadiken Dibata e jadi sada tanggung jawab man banta tetap i bas kegeluhenta enda. Situtup me tik nari akhir, situtup me tik nari tema pelayanan tahun gerejanta kreatif merawat lingkungan. Bengket ka kita ku bas tema pelayanan 2023. Apakah dampak dan tanggung jawab yang kita tunjukkan? Apakah hanya berlalu firman ini ketika kita dituntut ngenanami kiniulin Tuhan? Tuhan tetap berkehendak nanami terus kiniulin Dibata e, sebab kita anakna, Ia Bapanta. Lalap kel atena kita nggeluh i bas kiniulin Dibata. Dari mana kita ngenanami kiniulin Dibata? Dari segala ciptaan yang Dia berikan kepada kita. Mari kita jaga dan rawat kelestarian kai si enggo ibereken Dibata man banta kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda lit dua si menjadi bahan diskusinta, iogeken kami si pemena. Turiken kiniulin doni si enggo inanamindu ras isi jabundu. Kiniulin doni e melala kal si man turinkenta. Datken kita udara segar, lau si banci denga ncukupi keperlun geluhta, sinuan-sinuan si mejile, kerangen si banci denga sitatap, si mereken kesegaren man mata bage pe geluhta, lawit si mbelang ras si debanna, enda erbanca malem kel ateta. karya ciptaan Tuhan menjadikan segala sesuatunya masih bisa kita lihat dan nikmati. Syukuri dan nyatakan itu sebagai perbuatan Tuhan memberikan kemalemen ate man banta. Si nomor dua, kenca dung PA enda iarapken kerina Moria duduk bersama ras seisi jabu i bas teras rumah. Guna nuriken kiniulin tinepa Tuhan, subuk gunana man jabu bage pe perluna njaga kelestarian tinepa e. Kuakap ku ja pe kita lawes Moria, kalau kita melihat indahnya alam ciptaan Tuhan, mesikel kal kita selfie, mesikel kal si abadiken, gelah banci si inget pagi lalap me si upload bas Facebook ntah pe Instagram me bage. Enda nuduhkensa labo kiniganjangen ukurta. Enda nuduhkensa kita menghargai karya Tuhan itu. Kune pagi lit si berubah terhadap apa yang kita puji kerna kiniulin Dibata saat ini, tapi enggo lit bukti nuduhkensa bahwa lingkungan ataupun alam ini pernah indah sekali untuk bisa kita abadiken sebagai warisen si idah anak kemputa pagi si mejile e, uga ka maka banci menggugah ia menjadikan alam itu menjadi lebih baik lagi. Endam tujunna penungkunen nomor dua enda. Jadi ula kari pala-palaendu adi la lit teras rumah jaban kami ningen e la persoalen. Tapi yang penting arahan nomor dua enda emkapen kita ras seisi jabunta banci denga kita ngenanami uga enda kiniulin Tuhan arah alam si iberekenNa man banta. Seh maka kai si idah e jadi sada prioritas pemikiren ras tanggung jawab guna sijaga kelestarianna arah pendidiken si ibereken kita man anak jabunta. Endam si banci ibereken kami i bas PA Morianta minggu enda. Tetap semangat Moria, seh maka tahun 2023 menanti kita. Sebagai acuan firman Tuhan, ikut ka kita ngorati kata Dibata i bas PA Morianta. Jumpa ka kita PA Moria tahun 2023. Semangat Moria, damai sejahtera si ibereken Tuhan man banta kerina menyertai kehidupan kita hari ini dan sampai selama-lamanya. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap ngergaken Kam, Tuhan, ras bersyukur i bas kerina kai si enggo inikmati kami arah pemereNdu ras keleng ateNdu man kami. Jadiken enda persinget man kami, gelah Moria ras seisi jabuna tetap ngergaken ras nggeluh menikmati kiniulin Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas Kristus endam pertoton pengarapen kami. Amen.